Saat ini kita akan melakukan perjalanan menuju destinasi wisata Desa Manggisan. Kita telah sampai di area parkir sepeda motor. Selanjutnya kita akan melakukan perjalanan akses jalan kaki. Cuma 100 meter guys, menuju air terjun Antrokan Manggisan. Guys, lanjut. Sebenarnya akses penyeberangan sungai kita ini sudah rusak guys, terbawa arus banjir. Namun saat ini teman-teman Tagana Desa Manggisan berusaha untuk memperbaiki adanya yang cukup sederhana, yang penting sudah dapat dilalui untuk menyeberangi sungai sehingga kita dapat melakukan perjalanan dengan baik menuju ke puncak air terjun Manggisan.
tapak kaki untuk menuju air terjun Manggisan. Mana guys? Ini guys, aduh guys, hampir jatuh guys. Ini juru kuncinya guys. Ini Ya guys. Gimana menurut Anda Pak? Kira-kira destinasi daripada air terjun ini Pak? memang untuk air terjun Manggisan ini pada saat ini terkesan masih alami, artinya tidak tersentuh oleh tangan-tangan jari. Betul. Nah, kedepannya kita akan mempromosikan tempat wisata ini menjadi selanjutnya akan diadakan pembenahan di berbagai lini. Artinya rugi guys kalau yang masih alami ini belum sempat dikunjungi guys. Nanti prosesnya kita ikuti. Oke? Tetap semangat.